Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Атӑл леш енне те кӑвак ҫулӑм ҫитмелле республикӑра газ пӑрӑхӗсене тӑсаҫҫӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума 4000 ҫын килмелле Чӑваш Ен тӗнче шайӗнчи ларӑва хатӗрленет. Шупашкар кунӗнчи мероприятисене 300 пин ҫын хутшӑнчӗ. Стрижи ушкӑн вӗҫевӗ, Лариса Долина концерчӗ, фейерверк. Чылай пулӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Чӑваш Республики пысӑк шайри ӑмӑртусене пӗрре мар йышӑннӑ. Хӑнасем кашнинчех халӑх тараватлӑхне палӑртаҫҫӗ. Анчах ун пек пултӑр тесен ӑмӑртусене тата ларусене тӗплӗ хатӗрленмелле. Юпа уйӑхӗнче Шупашкарта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ халӑхсем хушшинчи форум иртет. Ыран Мускавра йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗ пулӗ. Унччен вара мероприятисене республикӑри правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пурӗ Шупашкарта 4000 ҫын кӗтеҫҫӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ килессине пӗлтернӗ ӗнтӗ. Хӑна ҫурчӗсене вырнаҫтарассипе йывӑрлӑхсем ҫук. Мероприятисенче 500 волонтер ӗҫлӗ. Вӗсем пурте Хусанти универсиадӑна тата Сочири Олимпиадӑна хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев мӗнле ҫӗршывсенчен хӑнасем килнине шута илсе тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан ҫамрӑксене явӑҫтарма сӗнчӗ. Кирлӗ пулсан Тутар Республикинчи волонтерсене явӑҫтарма пулать. Мероприятисем 23 объектра иртӗҫ, вӑл шутра культура учрежденийӗсем те, стадионсемпе спорт керменӗсем те пур. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ ӑҫта пуласси юлашки самантра ҫеҫ паллӑ пулӗ. Ку хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ. Шупашкарта форум тӗлне пӑр керменне туса пӗтерӗҫ. Михаил Игнатьев транспорт тӗлӗшпе те лару-тӑрӑва тишкерме ыйтрӗ. Шупашкар аэропорчӗ пӗр харӑс миҫе самолет йышӑнаять? Шупашкар пуйӑсӗ ҫак кунсенче вӑрӑмрах пулӗ, хушма вакунсем кӑкарӗҫ. Хӑнасем пушӑ вӑхӑтра театрсемпе музейсене кайса курма пултарӗҫ, культура учрежденийӗсен ӗҫ вӑхӑтне тӑсӗҫ. Информаци политикин министрӗ Валентина Андреева 50 вырӑнлӑ пресс-центр ӗҫлессине пӗлтерчӗ. Унсӑр пуҫне трансляцисем тата телекӗперсем пулӗҫ. Кунта Чӑваш Ен наци телевиденийӗн майӗсемпе усӑ курма палӑртнӑ. Атӑл леш енне газ ҫитни ҫак территорие туллин аталантарма май парӗ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Пирӗн республика тӑрӑх 15 000 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ иртет. Мӗнпур яла кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Анчах ялсемпе хуласем ӳснӗ май пӑрӑхсене татах тӑсмалла. Ҫавна май республикӑра халӗ пысӑк пусӑмлӑ газ пӑрӑхӗсем хываҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар Хыркасси. Вӑл хула ҫывӑхӗнчи 20 ытла яла кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерӗ. Ыттисем Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче. Атӑл леш енне те ҫывӑх вӑхӑтра газ ҫитмелле. Халӗ проект докуменчӗсене тӑваҫҫӗ, ҫулталӑк вӗҫӗччен пӑрӑхсем хума ирӗк илмелле. Ҫитес ҫулхи ӗҫ планне кӗмелле. Пурӗ 44 ҫухрӑм пӑрӑх хывмалла. Ку 600 миллион тенке кайса ларать. Пӗрлехи информаци ресурсӗн ӗҫӗ пирки пурлӑх министрӗ Анатолий Кузьмин каласа пачӗ. Ҫак тытӑма 2012 ҫулта пушӑ ҫӗрсене палӑртас, вӗсем пирки информаци ҫитерес тата ҫавна май аукционсен тухӑҫлӑхне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Паян пӗрлехи тытӑмра икҫӗре яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ, вӗсенчен сакӑрвуннӑшӗ ҫурт-йӗр тума, ыттисем инвестици проекчӗсем валли. Ултӑ лаптӑка тара илнӗ, ҫулсерен 400 пин тухӑҫ кӳрет ку. Пӗр лаптӑка 2 миллион ытла тенкӗлӗх сутнӑ. Вырӑнти бюджетсем вара 53 миллионлӑх пуянланнӑ. Михаил Игнатьев ҫӗрсене арендӑна парас тата сутас тӗлӗшпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине тепӗр хутчен каларӗ. Ку бюджета пуянлатмалли тӗп ҫӑлкуҫ. Анчах кун пек чухне хака тӗрӗс палӑртмалла тата аренда укҫине вӑхӑтра шыраса илмелле. Хула кунӗнче пӗр преступлени те пулман, йӗркене пӑснӑ пилӗк тӗслӗх шута илнӗ. Ку ытти кунхисенчен сахалрах. Пурӗ вара уяв мероприятийӗсене 300 пин ҫын хутшӑннӑ. Уйрӑмах стрижи пилотсен ушкӑнӗн вӗҫевне пӑхма халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Унсӑр пуҫне пултарулӑх бульварне тата Лариса Долинӑн концертне, фейерверка курас текен те нумай пулчӗ. Чылай пулӑма Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Ытти мероприятисем пирки вара пирӗн паянхи сюжетсенче. Хула кунӗ культура мероприятийӗсемпе ҫеҫ мар, ӗҫлӗ тӗлпулусемпе те палӑрчӗ. Чӑваш Республикине Намиби Республикин Окаванго провинцийӗн делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑнасене Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Намиби делегацийӗн членӗсем ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ хыҫҫӑн пирӗн республикӑпа вӗренӳре, суту-илӳре, хула строительствинче, агропромышленноҫ комплексӗнче, сывлӑх сыхлавӗнче пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Окаванго провинцийӗн кӗпӗрнаторӗ Самуэль Мбамбо палӑртнӑ тӑрӑх, аслӑ пӗлӳллӗ специалистсен ӗҫӗпе паллашни вӗсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ те паха. Ҫын сывлӑхне медицина ҫеҫ мар, ытти тытӑм та витӗм кӳрет. Экономика ҫирӗплӗхӗ, экологи, тӗрӗс апатлану. Шӑм-шака пиҫӗхтерни пурӑнас куна вӑрӑмлатать. Шупашкарта пурӑнакансен пур енлӗн аталанмалли майсем пур. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва ытти регионсене хутшӑнтарса ҫын пурнӑҫӗн никӗсӗ сывлӑхлӑ хула тунинче конференцире сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн политики тӳрремӗн тӑван халӑх сывлӑхне вӑрӑмлатассипе ҫыхӑннӑ. Ҫав тӗллевпе сывлӑх спорт тытӑмне пысӑк укҫа хываҫҫӗ. Кашнинех ирӗксӗрлесе спортпа туслаштарнин усси ҫук. Тӗрӗс те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытас шухӑш ҫынсен ӑнлавӗнче ҫирӗпленмелле. Сывӑ хуласем проект пиншер хулана тата 30 ҫӗршыва пӗрлештернӗ. Шупашкар 10 ҫул ку енӗпе тухӑҫлӑн ӗҫлет. Ҫавӑнпа унран тӗслӗх илекенсем нумай. Ҫак тапхӑра илсен Шупашкарта пурӑнакансен, ҫуралакансен ачасен йышӗ ӳснӗ. Пурӗ 60 спорт объекчӗ уҫнӑ. Ҫав вӑхӑтрах экологи ыйтӑвӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармаҫҫӗ. Йӑлари каяшсене пӗтермелли полигон тӑваҫҫӗ. Мускаври Ӗҫлӗ Раҫҫей общество пӗрлешӗвӗн председателӗ Сергей Рыбальченко Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланакан утӑмсене асӑрханӑ. Вӗсенчен пӗри шкулсенче пачах та туртма пӑрахнишӗн савӑннӑ. Вӗрентекенсем тухтӑрсем пирус витӗмӗнчен ҫӑлӑнни, аптекӑсенче фанфуриксем сутма пӑрахни пирки илтсен тӗлӗннине пытармарӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова тепӗр ҫул ҫак сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырас юхӑма кӗнӗренпе 10 ҫул ҫитнине тивӗҫлӗ шайра уявламалла терӗ. Ку шухӑша пурте ырларӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика. Аквабайк, байдаркӑпа ишесси, кикбоксинг хула кунӗн программи спорт мероприятийӗпе те пуян пулчӗ. Сывлӑшра стрижсем вӗҫеҫҫӗ, ҫӗр ҫинче хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ янӑрать. Шывра вара аквабайксен ӑмӑртӑвӗ пырать. Шывпа мотора юратакансем аквабайк енӗпе пултарулӑха тӗрӗслерӗҫ. Шупашкар кӳлемӗшӗнче хула кунӗн илемӗ пулса тӑчӗ вӑл. Шупашкар кикбокс ӑмӑртуҫисене те йышӑнчӗ. Чӑваш спортсменӗ Константин Петернов кӑвак кӗтесе йышӑнсан хӑйне хуҫалла тытма пуҫларӗ. Ӑна хирӗҫ тухнӑ спортсмена тӳрех ҫапса ӳкерчӗ. Нумаях пулмасть вӑл Крымран килнӗ ҫеҫ-ха. Унти ӑмӑртура тӳресем ӑна тӗрӗс мар хакланипе тӑван килте пушшех те Костя ринга ҫирӗп шухӑшпа тухрӗ. Игорь Иванов та тӗнче чемпионӗн пиҫиххине илессишӗн тупӑшма тухрӗ. Анчах ӗмӗтне пурнӑҫлама вӑхӑтлӑха ҫумӑр ҫуни чӑрмантарчӗ. Халӑх вара ҫав-ҫавах ӑмӑрту пуҫланасса кӗтрӗ. Шупашкар каччи Артур Шишокин та ҫӗнтерӗве вӗҫертмерӗ. Ножками, ножками больше. Ручки, ручки, ручки. Ручки, ручки, ручки. Шалин мӑнахӗсем те хӑйсен ҫаврӑнӑҫулӑхӗпе тата тӳсӗмлӗхӗпе куракансене тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ парнеленӗ сехетшӗн вӗсем шутсӑр савӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Сергей Рябчиков, Республика. Хӗвел ансан та Шупашкар кӳлемӗшӗ пушанмарӗ. Шӑматкун акӑ хӑшӗ-пӗри ҫӗрлехи велочупӑва тухрӗ. Юлашки вӑхӑтра Шупашкар урамӗсенче велосипедпа ҫӳрекенсем самай йышланчӗҫ. Кӑҫалтан тӗп урамсенче вӗсем валли тротуарӑн пӗр пайне уйӑрчӗҫ. Шӑматкун та хула кунӗ ячӗпе иртекен чупӑва хутшӑнма вӗсене ҫумӑр ҫуни те чӑрмантармарӗ. Куллен велосипедпа чупакансем те, сайра хутра ярӑнакансем те пӗр ретре. Вӗсем хушшинче хула ертӳҫисем те. Иртрӗ питӗ лайӑх. Ҫак ҫумӑр пулман пулсан халӑхӗ нумайтарах пулатчӗ ӗнтӗ. Ну, темиҫе хут нумайтарахчӗ. Ну, ҫавах, ҫавах питӗ нумай кунта пухӑннӑ ҫак хӗрлӗ тупамӑра велосипедистсем. Ҫумӑр ҫӑвать пулсан та эпир ҫавах карӑмӑр. Йӗри-тавра, залив йӗри-тавра карӑмӑр. Савӑнса ҫумӑрӗ сивӗ мар пӗре те. Вот. Пурте питӗ савӑнӑҫлӑ, пурте питӗ, пурне те питӗ килӗшрӗ. Шӑматкун 14 сехетре Хӗрлӗ лапамра Чӑваш Ен наци телевиденине килӗштерекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑм авторӗсем ҫамрӑксен флешмобне ирттерчӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре сехете яхӑн хулари тата тӗрлӗ районтан килнӗ ҫамрӑксем пурте пӗрле ташша ячӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ташӑ ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем хӑйсен ку е вӑл ӗмӗчӗсем пурнӑҫланччӑр тесе пирӗн Чӑваш Ен наци телевиденин асамлӑ киремет йывӑҫҫин тураттисене хӑюсем ҫыхрӗҫ. Калӑр-ха эсир мӗн пирки ӗмӗтленетӗр? Хӑвӑрӑн хӑюва ҫакна ҫыхма пултаратӑр. О самом хорошем, чтобы был мир на земле. Ташӑсене пуҫличчен ҫав кун сенкер тӳпере стрижсем хӑйсен авиашоу репетицине ирттерчӗҫ. Ҫапах вӗсем ӗҫме чарӑнсанах сцена ҫине ташӑҫӑсем тухма пуҫларӗҫ. Анчах пурне те улталаса, чаплӑ ташӑҫ тесе малтан пирӗн ӗҫтеш Евгений Урдюков тухрӗ. Женя, успокойся. Кунта мӗн ӗҫлесе тӑратӑн? Ташла пӗлместӗн! Эп артист! Эп веҫех лайӑх пӗлетӗп. Манӑн та ташӑ ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерес килет. Иха кунта. Вунер пӑхха ҫынсем ташлама килнӗ. Вӗсем патне ан та вӗсем мӗнле ташланине пӑхса тӑр. Эп жюри пулатӑп-и? Жюри, жюри, кай, жюри. Эп жюри! Шӑматкунхи ташӑ ӑмӑртӑвне халӑх йышлӑ пухӑннӑччӗ. Ҫынсем Хӗрлӗ тӳреме килсе ҫеҫ мар, килӗсенче телевизорсем умӗнче пирӗнпе пӗрле тӳрӗ эфирта хусканусем турӗҫ. Яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑмӗн редакторсем ҫеҫ мар, 103 FM хумсем ҫинчи тӑван радио ӗҫченӗсем те кӗтмен парнесем хатӗрлесе хунӑ. Ташӑсемсӗр пуҫне сцена ҫине паллӑ эстрада юрӑҫисем хӑпарчӗҫ, куракансене хӑйсен ҫӗнӗ хичӗсене парнелерӗҫ. Анчах кутелӗх ҫеҫ иккен, эсир илетӗн шурӑ тӗтре, ҫӗр ырать пире ҫути, хӑҫан тӗл пулӑпӑр эпир? Пирӗн ташӑ ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерме йывӑр пулмарӗ. Сцена ҫинче савӑнӑҫлӑ пружинкӑсем ташӑ ушкӑнӗн ертӳҫи Христина Милашина еплерех хусканусем тумаллине кӑтартсах пычӗ. Everybody needs somebody. Everybody needs someone to love. Яш чух, ҫамрӑк чух кӑларӑмӗн редакторӗсем вара ӑмӑртӑва хутшӑнакансемпе пӗрле вӑйӑ картинче ташларӗҫ. Ҫав самантра вӗсем чи пултаруллисенчен вуннӑшне суйларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене парнесемпе чысларӑмӑр. Унсӑр пуҫне ритм ташӑ студин ертӳҫи Борис Ильин хӑйне кӑмӑла кайнӑ ташӑҫсене ун патӗнче вӗренме май паракан сертификатсем парнелерӗ. Ҫамрӑксен флешмобне Яш чух ҫамрӑк чух ятарлӑ кӑларӑмра Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 18 сехетре курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Антон Вовк. Ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, артистсем, алӑстисем, спортсменсем. Шурӑ Шупашкарӑн тӗп урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫитрӗ. Хӑйӗн менелникӗнче вӑл ҫитмӗле яхӑн пултарулӑх лапамӗнче тӗрлӗ енлӗ маҫтӑрсене пӗрлештерчӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Пултарулӑх лапамӗ хулари нумай ҫынна пуҫтарчӗ. Кунта кашниех интересли, кӑсӑкли тупма пултарчӗ. Акӑ ҫамрӑк профессор супӑнь хутӑштарнӑ шыва темле хатӗр ячӗ те вӑл ҫеккунтрах вӗреме кӗчӗ. Савӑтран мӗн чуль кӑпӑк тухать, унӑн вӗҫӗ-хӗрри те ҫук тейӗн. Ҫакӑ ачасене тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. Кунашкал асамлӑхпа вӗсем чылай вӑхӑт хушши киленчӗҫ. Пӗчӗкскерсене вӑл юмахри тӗпсӗр савӑта аса илтерчӗ. Тепӗр лаптӑкра пурӑпа ӳкерекен ҫамрӑк художниксем асфальт ҫине мӗн кӑна эрешлемерӗҫ-ши? Акӑ пӗр карап пысӑк ишеве тухнӑ. Ҫу пек сарӑ хӗвел пурне те ӑшӑ кӑмӑл парнелет. Уявра Паха тӗрӗ фабрика хула ҫыннисемпе хӑнасене пирӗн несӗлсен ҫи-пуҫӗпе паллаштарчӗ. Кунта кӑшӑл тытса чӑваш тӗррине тӗрлесе пӑхас кӑмӑллисем те пулчӗҫ. Республикӑри юрӑпа ташӑ ансамблӗсене ҫӳрекенсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Артистсем халӑх кӑмӑлне ҫӗклеме пултарчӗҫех. Вӗсен умӗнчен никам та ташламасӑр иртсе каяймарӗ. Ретро-автомашинӑсен куравӗ те ҫынсене пухрӗ. Сӑн ӳкерӗнме те, салонра ларса пӑхма та май пулчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ умӗнче те пысӑк уяв иртрӗ. Кунта чӑваш ҫыравҫисем литература каҫӗ йӗркелерӗҫ, чӑваш сӑввисене янраттарчӗҫ. Ҫичӗ сӑрт ҫинчи шап-шур хула чечек питлӗн, ӑшшӑн йӑл кулать. Чиркӳсен сар ылтӑн тӑррисем, тӗрӗнеҫҫӗ хӗмлӗх тӗррисем. Шупашкар, хӗвеллӗ Шупашкар! Ку чӑмала ача-пӑча студине ҫӳрекенсем те хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пулас журналистсем сюжетсемпе статьясем ҫырнисӗр пуҫне ют ҫӗршыв эстрада артисчӗсене те ташласа ирттерме пултараҫҫӗ. Иртнине манмастпӑр, паянхи куна хакласа мӑнаҫланатпӑр, малашлӑха тинкеретпӗр. Хула кунӗнчи мӗнпур мероприятин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулчӗ. Халӑх ҫитӗнӗвӗсене кӑтартакан куравсем, тӗрлӗ ӑмӑртусем тӗп хулан чӑнласах малашлӑхӗ пуррине ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр.